Раҫҫейре кӑҫал педагогпа наставник ҫулталӑкӗ. Ҫавна май вӗрентекенсене хатӗрлекен республикӑри чи сумлӑ аслӑ шкулсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ кураври экспозицине чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлева халалланӑ. Аса илтеретӗп, просветитель ҫуралнӑранпа кӑҫал 175 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗшӗн кӑҫалхи ҫул тепӗр сумлӑ юбилейпе палӑрса тӑрать. 1958 ҫулхи ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнче аслӑ шкула Чӑваш патриархӗн Иван Яковлевич Яковлевӑн ятне панӑ. 65 ҫул ӗнтӗ вӗрентекенсене хатӗрлекен университет ҫак чыса сумлӑн та пархатарлӑн тытса пырать. Кунта просветитель ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа ҫулталӑк тӑршшӗпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Вӑл шутра ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗсем, куравсемпе семинарсем. Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ тӗрлӗ ырӑ йӑла-йӗркене пӑхӑнса тытса пырать. Нумаях пулмасть эпир Мускава та ҫитсе килтӗмӗр форума. Унта эпир хамӑр университета кӑтартрӑмӑр, паллаштартӑмӑр. Вӑл Арбатра пулса иртрӗ. Иван Яковлевич Яковлев 175 ҫул тултарнӑ ятпа халӑхсене халалланӑ конференци те иртрӗ. Унта тӗрлӗ хӑнасем ҫитрӗҫ. Шри-Ланкӑран та, Китайран та, Белоруссинчен те. Экспозицире университетри Иван Яковлев музейӗнче упранакан патриархӑн тата унӑн ҫемйин япалисене, сӑнӳкерчӗкӗсемпе кӗнекисене, алҫырӑвӗсемпе докуменчӗсене курма пулчӗ. Кунта ҫавӑн пекех 1913 ҫулта тухнӑ ӳкерчӗксемпе илемлетнӗ пӗрремӗш чӑваш букварьне те вырнаҫтарнӑ. Ӑна Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ Константин Иванов илемлетнӗ пулнӑ. Пирӗн умра Иван Яковлевич Яковлев чӑвашсене пил парса халалланӑ халал курма пулать. Ӑна 5 чӗлхе ҫине куҫарнӑ. Вӑл чӑвашсем валли питӗ хаклӑ кӗнеке шутланать. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ йӗркеленӗ экспозиципе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑсӑкланса паллашрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Екатерина Ингалакова.